O encoro pontevedrés de Pontillón do Castro en Verducido acollía a regata nacional de 500 metros en pista de piragüismo deste ano 2010. Imos ver os mellores momentos acompañados, que mellor, do presidente da Federación Galega de Piragüismo, Alfredo Bea. Moi boas. Moi boas. Pois, quizáis a segunda das probas importantes da temporada. Xa se celebrara de 1000 metros, chegaba este 500 que, bueno, ten un pequeno cambio, xa saben, neste ciclo olímpico non é distancia olímpica, pero iso non lle quita que sexa unha das distancias atractivas da que pode optar casi calquer padexeiro, non? Bueno, non é olímpica o que no tema masculino, pero bueno, pas mulleres sigue sendo a distancia reina, non? Inda que este novo ciclo olímpico coa entrada dos 200 metros, pois vamos a ver que tal se nos dá a España. Pois sí, efectivamente, en categoría feminina sí que estaban todas as primeiras espadas, tamén na masculina, porque eles seguen preparando ese ciclo, este ano intermedio invita a pelexar quizáis por todo, non? Aquí temos xa a salida da final masculina, non? Donde os grandes favoritos pois en todo momento deron a cara. Sí, era unha final que disputaban os nove mellores das clasificatorias. Estaban os grandes da categoría, estaba Perucho, Carlos Pérez, estaba Íñigo Peña, estaba Emilio Llamedo, estaba Borja Prieto, Javier Hernández, Álvaro Bravo, Saúl Cravioto, Víctor Rodríguez e Roberto Abad. Bueno, así destacables, pois, vemos pola calle un xa Perucho, bueno, o Pérez Rial a gran salida e sempre foi o seu forte nestas calles máis aquí vemos xa ahora a Saúl, son, non nos olvidemos, campeóns do mundo os dous en K2, son unha grande esperanza que temos tamén pa estes Xogos Olímpicos. Exactamente, esa distancia que dá pé a enfrontamentos entre compañeiros habituais de fatigas, non? Como son Perucho e Saúl Cravioto. Chegaba mellor clasificado Cravioto, por iso Perucho remaba pola rúa número 1 e xa ia tomando quizáis un pouco a iniciativa a Saúl. Sí, pero bueno, son dous padexeiros que a súa preparación pola temporada, Saúl pode estar en estes momentos moito máis forte que Pérez, que Perucho, pero Perucho, digamos que a súa preparación sempre está apuntando máis ao final da temporada, que é donde dá o seu pico de forma, mentras que Saúl pois ten un pico de forma moito máis estable durante toda a temporada, non? Pois aí o víamos xa padexando cara á meta, un pouquiño destacado dos demais participantes, camiño da súa vitoria que víamos aí nesta distancia de 500 metros, levaba a medalla de ouro. Perucho finalmente non podía entrar no podio, quedaba sexto, segundo Javier Hernández, terceiro Borja Prieto. Imos escoitar as súas impresións nada máis cruzar esa liña de chegada, valorando a temporada e o que lles queda por diante. Bueno, pues las sensaciones han sido bastante buenas, para ser una distancia que no estamos preparando ahora mismo, ya que mi distancia es el 200, pues bueno, pues me he encontrado bastante bien. En la semifinal he ido un poco duro, me ha costado pasar a la final, pero bueno, la final he sabido reaccionar muy bien. ¿Y cuáles son los próximos objetivos de la próxima competición? Bueno, el objetivo máximo de esta temporada es el Campeonato del Mundo, que es en Polonia, a mediados de agosto. Y bueno, entre medio tenemos citas importantes, como la semana que viene, que tenemos una Copa del Mundo en Vichy, que va a ser una prueba muy importante, y luego tenemos también el europeo en Asturias, en Trasona. Bueno, las sensaciones de la competición han sido bastante buenas, la verdad no esperaba conseguir un segundo puesto y bueno, a medida que fue pasando la competición me fui encontrando mejor y bueno, pues ahora nada, seguir entrenando duro para el Campeonato de Europa, que lo tendremos dentro de 6, 8 semanas y nada, pues motivación a tope después de sacar una medalla aquí en Pontevedra, que además acompañó la pista con el buen tiempo, que no llovió en toda la mañana, o sea que estamos contentos. Las sensaciones de la regata fueron muy buenas, la final me costó un poco más llegar al final y eso, y bueno, podía haber quedado segundo, me faltaron un par de décimas ahí para el segundo puesto, pero bueno, bastante bien para la altura de la temporada que estamos. Y ahora el próximo objetivo es la semana que viene, la regata de Vichy, en la que voy a participar en K4 1000 metros. Y bueno, esperemos conseguir un buen resultado de cara al europeo, que es en Trasona, y cara al mundial preparar un K4 bueno para estar en finales este año. Pois estamos a ver os. Piragüistas que se meteron aí no podium, un podium no que entrou Borja Prieto como terceiro e colleitou aí unha importante medalla de bronce, e podemos falar un pouco do que nos agarda para esta temporada no K1 individual, non? Bueno, hai que darse conta que España é un potencial. Javier Nán, aquí o temos, é tamén finalista o ano pasado na distancia a 1000 metros. O que está claro é que este ano pois hai que estar adiante, porque o ano que vén é o de verdad importante para clasificarse para os Xogos Olímpicos si os queres ter tranquilos e con opcións de medalla, porque arriesgarte a clasificar o barco no propio ano olímpico, pois igual consigues estar na final, pero non na loita polas medallas.